Yo tout le monde, c'est iMaatik. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc ça va être une vidéo tuto. Je vais vous expliquer comment réaliser la voix de Jigsaw. Donc tout d'abord vous faites un enregistrement de votre voix. Donc pour l'enregistrement, ou soit vous faites une voix chuchotée, ou soit si vous avez une voix grave, vous parlez avec la voix grave. Donc pour moi ce sera la voix chuchotée. Salut YouTube, on va jouer à un jeu. Donc voilà, ceci étant fait, on va dans Effet et on fait normaliser. Ici. Ok. Donc ceci étant fait, voilà. Donc maintenant on va dans Édition. On va dupliquer. Voilà. On sélectionne. Donc après, double-cliquer à celui qui est au-dessus. Effet. Changer la hauteur. Donc, ceci dépendra de votre voix. Si vous chuchotez, donc pour ma part, ce sera moins 40. Si vous avez une voix grave, ce sera dans les moins 25 environ. On va voir ce que ça donne. Salut YouTube, on va jouer à un jeu. Voilà, vous faites OK. Donc maintenant on va faire de même pour celui qui est en dessous. Mais ça va changer. On va rajouter 7% environ. Donc moi par exemple si j'ai choisi moins 40, je vais mettre moins 47. Si vous avez choisi moins 25, vous allez mettre moins 32. Voilà. Moins 47. On fait OK. Donc maintenant on prend celui dessus dans le sous comme vous voulez. Vous allez dans Effet. Vous faites inverser pour que la barre là qui est ici se croise. Je sais pas si vous voyez ce que je veux dire. Inverser. Voilà, donc les barres sont tous reliées vers le milieu. Donc maintenant on regarde le résultat. Salut YouTube, on va jouer à un jeu. Le résultat est pas très ressemblant, mais c'est pas parfait, mais quand même on sait que c'est Jigsaw qui parle. Ce tuto est terminé, j'espère qu'il vous aura plu. A bientôt pour de nouveaux tutos, abonnez-vous, laissez un j'aime, etc. Bye bye.